Hayırlı saatte muhterem dostlar, Asiya Bашkortostan hem Bашkortostan 24 televizyon kanallarının çarşamba işirin hayırlı Erta Respublika programı devam etti. Turasir studiyasında adına ortağında gazetegi min Galim Yani Batulun bulurumuzdan menen beden telekompanyanın matur bir yolahı var. Adına hayınkerlik biz Bашkortostan'ın türlü teatrları Ежеде uyuşmaların qonaqqa saqırıb Bашkortostan 24 televizyon kanalının bir günlük efirin ularga бүләк итәбез. Бүген иһә безнең медиа холдингта qonaqta Салават дәүләт башкорт драма театры көне. Июньнең 16 көнендә безнең белән иртәнге студияда тапошы коллективтан Башкортостанның ат кадалган артистлары Гөлфирә Зәки кызы Сәфиуллина һәм Надгөл Булат Хәйтәнбаева хәерле иртә кунактар, хәерле иртә һаумыгыз. Хәерле Тура эфирдә эшләйбез һорауларыгыз һәм тәкъдимдәрегез җиткер алаһыгыз 295-92 был безнең телефоныбыз, шулай ук WhatsApp-та һезнең карамакта Салават дәүләт башкорт драма театрына мөгаен дә әйтер һүзләрегез бардыр, шуңа күрә теләктәрегезне җиткергә онытмагыз һәм кунактарыбыздан әлбәттә уларның тормышы көнитмеше турында белеш алаһыгыз. Хәерле иртә кызлар, мин һезне күргән Аптырап ахыры шулай да инде. Шулай да яңлышмаһам, ишетүемсә, һез автобуста йырлап килгәнһегез. Йырлап Нинди килдек. йырлагыз Надгөл? Халык йырларын йырладык. Әле дәрт бармы йырларга? Дәрт бар әле. Әйдәгез йырлап ишетергә шуннан гәмен дәвам итербез. Йырлаймы? Әлбәттә йырлагыз, нинди йырлайһыгыз? Мәхәббәт. Әйдәгез, мәхәббәт, әлбәттә иртән мәхәббәт бик яхшы инде. Айдан төшкән нурлы күпер, моңлыларга нур булып, шул күпердән адашкан мәхәббәте бара, адашкан мәхәббәте бара, язмышы буйлап кавалып. Шул күпердән адашкан мәхәббәте бара, адашкан мәхәббәте бара, язмышы буйлап кавалып. Карлы ямгыр үкеп илай, тәбереме аралып. Ямгыр түгел, адашкан мәхәббәт илай, адашкан мәхәббәт илай, бавалып та һагалып. Ямгыр түгел, адашкан мәхәббәт илай, адашкан мәхәббәт илай, бавалып та һагалып. Без булмайык, без сыйгалмайык, чөнки без Хәерле Республика тапшыруында бүген Салават дәүләт башкорт драма театрында артистларын сакырганбыз. Кызлар, моны мин әле кисә һезнең турында мәгълүматлар укып утырдым да, һез театрда 97 елдан бирле, Гөлфирә 97 елдан бирле, һез Мин 97-нән бирле. 97. Моны һезнең уйнаган рольләрегезнең ханы 39, һезнеке 37. Исәпләгәнегез бармы? Yok. Беренче ролегезне исәпләгән Гөлфирә, нинди роль булды ул? Birinci rolüm biz bit indi kurs менән килдек Салават театрына. Шул диплом спектакль итеп безнең Гүлләр Арсланна Мүбәрәкова менән Хөрмәт агай Үтәшевлар, Рафил Нәбиуллин без 3 спектакль әзерләнек. Кальдерондың Мәхәббәт менән шаярмайдар. Унда Инес. Был классика инде. Классика. Шунан Мауглини куйдык Киплингтың. Бuna шулар беренче рольләрем булды инде. Рольләрем. Назгөл, һез 37 рольдың араһынан иң яраткан рольләрегез ниндәйрәк? Иң яраткан рольләрем улар бөтәһен дә яратабыз. Әлбәттә, ул бит инде һин аны бала һамак сыгараһың, бит инде үзең тудыраһың. Барыһын да яратам, әмма уларның араһында иң яраткан рольләрем Яшелне ямгырда Таңһылу образы, Зәйтүнгөл спектаклендә Зәйтүнгөл, Мәрзия ул кайтты. Заһира Нәдер спектаклендә һәм башкалар. Һез Гафуридеке?
Һеҙ күгәрсендеке. Уны ҡыҙҙар һеҙгә һорауым бар. Ҡайһы сәхнәлә уйнауы ауырыраҡ? Ҙур ауылда, ҙур ҡалалар сәхнәһендәме, йәки бына үҙегеҙҙең тыуған яҡтамы? Моғайын да ҡайтҡанығыҙ бардыр гастролдәр менән. Тыуған яҡта, тыуған ауылда Ҡыйыныраҡ. ҡыйыныраҡ. Ҡыйын түгел ул. Яуаплылык көслө. Бына шул Яуаплылык. Туғандарың араһында, һине уҡытыусыларың, дуҫтарың араһында сығыш яһауы күпләтә ауырыраҡ. Тимәк, шулайыраҡ ауырыраҡ. Мәғлүмәт, бөгөн беҙҙә Салауат дәүләт башҡорт драма театры көнө. Россия Башҡортостан һәм Башҡортостан 24 телевизион каналдарының иртәнге эфирын дауам итәбеҙ. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Башҡортостандың атҡаҙанған артистары Гөлфиәрә Зәки ҡыҙы Сәфиуллина һәм Наҙгөл Булат ҡыҙы Иҫәнбаева. Улар Салауат башҡорт дәүләт драма театры актрисалары. Бөгөн Россия Башҡортостан һәм Башҡортостан 20 телевизион каналдарында тап Салауат дәүләт башҡорт драма театры көнө. Әгәр ҙә беҙҙең ҡунаҡтарыбыҙға һорауҙарығыҙ бар икән, мотлаҡ шылтыратығыҙ 295-98-72. Бына һеҙгә тип мин ҡыҙҙар һорауҙарҙы күп әҙерләгән инем. Шуларҙың береһен уҡып ишеттерәйем әле үҙемдең һорауҙарымды. Бына күптәр урындағы театрҙарға артыҡ иғтибар бирмәй, сөнки был периферия театры, был театрҙың нисектер инеүе, баһаһы түбәнерәк, унда актерҙар да түбәнерәк кимәлдә уйнай, режиссерҙар да юҡ тип баралар итендә. Ризаһығыҙмы ошо һүҙ менән, юҡмы? Кемгә яуап бирә? Нисек уйлайһың? Мин риза түгел. Ни өсөн риза түгелһегеҙ? Риза түгел. Мин әллә беҙ үҙебеҙсә ҙур театрда эшләгән кеүек, үҙебеҙҙең театрыбыҙҙа рәхәтләнеп ижад итәбеҙ. Бына тигән спектакльдәр сығарабыҙ, режиссерҙарыбыҙ да бар. Мин шундай фекерҙәмен. Мин дә шулай тип уйлайым. Мин дә үҙемдә бәләкәс кенә театрда эшләйемдер тип үҙемде һис тә кәмһетмәйем. Юҡ, кәмһетеүҙән түгел. Бына, мәҫәлән, ҙур ҡалаларҙағы ҙур театрда, мәҫәлән, Өфөгә күсеү, Стәрлетамаҡҡа күсеү, йәки башҡа берәй ҙурыраҡ милли театр булған ҙурыраҡ ҡалаларға күсеү теләге булманымы үҙегеҙҙең? Ҡасан да булһа ла. Әлеге көндә улай, бәлки, йәш саҡта булғандыр, әлеге көндә минең ундай уйҙар башҡа килмәй. Сөнки мин театрымды яратам, үҙемдең коллектив, бына беҙҙең коллектив бер ғаилә кеүек. Яратып уйнайбыҙ, яратып эшләйбеҙ беҙ. Шундай һүҙҙәр бар, бына актер ул режиссерҙың ҡорбаны тигән ишеткәнегеҙ барҙыр инде. Бына иң яҡшы режиссер театр тарихында, иң һәйбәт режиссерҙы. Бына һеҙ хәҙер 25 йыл эшләйһегеҙ, иҫләйһегеҙме, улар бармы? Режиссерҙар һәр береһе үҙенсәлекле бит инде. Һәр береһе актерға ниндәйҙер бер ней бирә. Мәктәп. Шуға күрә Тап шуға күрә ошо режиссер ғына һәйбәт дип әйтеп булмай. Режиссерлар шуға күрә улар күп булһын, улар күп эшләһендәр артисттар менән. Ғөмүмән беҙҙең бит театр бер нисә йыл үҙебеҙҙең режиссер булманы бит, баш режиссер. Шуға беҙ гел саҡыртып уйнаныҡ, эшләнек бит инде. Ул актерға бер яҡтан һәйбәт ул. Һәр бер режиссер һине төрлө яҡтан аса. Үҫешәһең, ул ныҡ һәйбәт әйбер. Тура эфирҙә эшләйбеҙ 95-92-72. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Салауат дәүләт башҡорт драма театры артистары. Һорауҙарығыҙ бар икән, шылтыратығыҙ. Бына беҙгә яҙғандар, хәйерле иртә ҡыҙҙар. Һорауҙарыбыҙ бар, Салауаттан яҙабыҙ. Үҙегеҙҙең тормош хәлегеҙ тураһында, иптәштәрегеҙ дә актерҙармы, йәки улар был өлкәгә ҡағылмаймы тип һорағандар. Нисегерәк? Икебеҙ ҙә кейәүҙә инде. Балаларыбыҙ да. Балалар ҙурайышып бөттөләр, хәҙер кейәүгә бирерҙәй балаларыбыҙ. Миңә килһә, минең иптәшем Салауат театрында эшләй, артист түгел, әммә ләкин бик кәрәкле эш, уныҡы свет буйынса. Минең иптәшем Ишбулат Иҫәнбаев, беҙ менән бергә уҡыныҡ мәктәптә, институтта бергә уҡыныҡ бит инде. Бергә эшкә килдек Салауат театрына. Ул Башҡортостандың атҡаҙанған артисы. Әлеге көндә инде ул сәнғәттән йыраҡ. Тимәк, сәнғәткә бөтөнләй ҡағылышы юҡ. Сәнғәттән хәҙер йыраҡ. Ҡыҙҙар, һеҙгә бына тағы ла бер һорауым бар инде. Уйналмаған ролдәрегеҙ тураһында ниндәй ролдәрҙе уйнап ҡарамағанығыҙға йәлләйһегеҙ тип яҙғандар. Һеҙҙең тамашасыларығыҙ бөгөн беҙгә Салауаттар күп яҙа.
Кем буйнарга теләргә инегез? Мәсәлән, кайһы бер актрисалар, башкорт актрисалар, олар тәнкәбикә образын тудырырга хыяллана. Кемдер башка рольләрдә, ниндирәк рольләрдә уйнап карарга теләгегез бар ине? Ниндирәк амплуалау дигез күрергә теләргез? Уга килгәндә комедия, драмала уйнарга безгә насип булды. Трагедиялар хатта бит Әдип ханда уйнанык. Төрле өлкәлә эшләп карау бәхетенә өлгәштем, әйтә алам мин үземдә, ирештем. Безгә тамашачылар шылтырата, хәерле иртә, һаумыһыгыз, тура эфирдә һорауыгыз, тәкъдимдәрегезне әйтһәгез. Алло. Кызганс каршы элемтәделде 295-92-72. Кызлар, мин һеҙҙе һуңғы тапҡыр сәхнәлә, Өфө сәхнәһендә күргәйнем. Ул Ныгман Мосиндың Ғүмерҙең бер мәле. Ғүмерҙең бер мәле, ике ир һәм бер ҡатын. Повесе буйынса. Повесе буйынса кемдер әйткән мактап шылтыратҡандар интиләр. Бына был спектакль һуңғы ваҡыттарҙа башҡорт сәхнәһендәге шундай нисектер иң сағыу тамашаларҙың береһе булды. Ризаһығыҙҙыр мөғайын. Ныҡ яҡшы спектакль. Бына ошондай кимәлгә еткереү өсөн Салауат театрының тимәк мөмкинлектәре бар. Әлбиттә Бар мөмкинлектәре. Артистларыбыҙ бар. Беҙҙең труппа бик көслө труппа бик беҙҙең. көслө. Беҙҙең йәштәребеҙ көслө. Улар Йәштәр килде төрлө бына әле төрлө яңы. характерлы улар. Ниндәй генә спектакльдә улар уйнап сығара алалар дип уйлайым мин. Тағы ла бер театр, Аллаға шөкөр. Тағы ла бер тамашасы башылтырата. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ, тура эфирдә. Хәйерле иртә республика, хәйерле иртә студия, хәйерле иртә артистлар. Менә рәхмәт бик зур. Мин сезне гел тыңлайым, гел карайым. Менә дәүләт Мөмкин булһа, кайтын шылтыратыгыҙ 295-92 бер тура эфир. Без һеҙҙе ишетмәйбеҙ. Мөмкин булһа, режиссерҙар, тауыш режиссерҙар хәҙер беҙҙе мөмкинлектәре булһа тоташтырыр. Алло, Хәйерле иртә. Хәйерле иртә. Бунан күрә элемтәбеҙ бөгөн саҡ ҡына нисарыға эшләй, сөнки беҙҙә бөгөн Салауат дәүләт башҡорт драма театры көнө һәм тамашасыларҙан әлбиттә бихисап һорауҙар килә. Ҡыҙҙар, бына шундай ябай ғына һорау, ни өсөн тап актриса булып китергә булдығыҙ? Ни өсөн тап Салауат... Беренсе һорау, ни өсөн тап Салауат ҡалаһын һайланығыҙ институтты бөткәс? Был һеҙҙең махсус курс булды. Юҡмы? Йәки... Мин башта әйтеп киткәйнем бит инде. Беҙҙең курс бына тап ошо Салауат театры өсөн әҙерләнгән курс ине. Шуға күрә беҙ бөтә курсыбыҙ менән ошо Салауат театрына килдек. Ҡайҙа Уфала ҡалырғамы, ҡайҙа Мәскәүгә барырғамы дигән Уй булманы. Булманы. Булманы түгел. Беҙ шундай балалар инек бит инде ул ваҡыттағы. Икенсе балалар. Икенсе балалар инек. Беҙгә шулай тейеш икән, шулай эшләнек. Совет осоро балалары. Совет осоро балалары. Һеҙ дә шундай принцип буйынса Салауат театры. Беҙ Сибай курсы инек. Сибай махсус рәүештә беҙ Сибай театрына йыйғандар ине. Беҙҙе бына Вазих Кашапов, битне Сайфуллин саҡыҙы Салауат театрына ишплатты мине һәм Рөстәм Фазыловты, беҙҙең Рөстәм Рамазановичты. Һәм беҙ күмәкләшеп Салауат театрына килдек. Бер яҡтан беҙҙең ауылға яҡын бит инде, Күгәсен районына яҡын. Бәлки шуны ла уйлағанбыҙҙыр инде. Бикескә яҡын бит инде. Яҡын. Ишплаттың атасы лә оло ине ул ваҡытта. Ул шуны уйланы инде. Яҡыныраҡ булайым, ярҙам итәйем тип. Шуға беҙ Ҡыҙҙар, һикән һигеҙенсе ижад миҙгилен тамамланығыҙ һәм был һикән һигеҙ йылдың яҡынса 25 йылы һеҙҙең менән үткән. Апаруҡ ҡына ваҡыт. Сирек булып. Уйлап ҡараһаң, Киләсәккә ниндәй маҡсаттарығыҙ бар? Киләсәккә иҫән һау булып ижад итергә. матур-матурында сығарырға. Иҫәнлек, һаулыҡ хәҙер. Иң мөһиме иҫәнлек булһа. Иҫәнлек булһа барыһы ла була. Ҡурҡыныс заманалар кисердек бит инде бынау пандемия менән. Шуға күрә иң беренсе иң мөһиме һаулыҡ. Һаулыҡ. Иң мөһиме һаулыҡ һәм әлбиттә ижади ҡомар, ижади уңыштар. Театр яшәһен. Театр яшәһен. Ҙур рәхмәт һеҙгә, ҡыҙҙар, бөгөнгә әңгәмәлә ҡатнашҡанығыҙ өсөн. Хәтергә төшөрәбеҙ, Салауат башҡорт драма театрының артистары беҙҙә бөгөн ҡунаҡты. Әйткәндә, Салауат башҡорт дәүләт драма театрының тағы ла бер исем бар. Ул 7 ҡатын театры. Уның мәғәнәһен аңлағанһығыҙҙыр, тарих, бейек Ватан һуғышына бәйле тап ошо осорҙа театрҙағы бөтә ир-егет артистар фондҡа китә. Дәһшәтле йылдарҙы иҫкә төшөрәйек. Талбазы ауылында 33-нче йылда беҙ Яҡупов дигән партком секретары менән драма түңәрәге ойошторҙоҡ. Партия етәкселеге ҡарары менән артабан ул ауыл театры булып китте. Без ҡуйған тамашаларҙы, сығыштарҙы халыҡ яратты. Республиканың тәүге театр фестивале һаман хәтеремдә.
Бик күп театрдар араһында беҙ беренсе урынды яуланыҡ. Беҙгә полуторка машинаһы бүләк иттеләр, һәммә гәзиттәр беҙҙең хаҡта яҙып сыҡты. Тағы ла илһамланыбыраҡ уйнай башланыҡ. Көнөнә әллә нисә ауылға барып тамаша күрһәтеп өлгөрә инек. Машина кузовы беҙгә сәхнә булды. Өлкә комитет беҙгә иң яҡшы режиссерҙы Елизавета Шляхтинаны биргәс, уның ҡуйған спектаклдары тамашасы күңелен яулап алды. 1941 йылдың йәйендә 22 июнь көне Талвазынан йыраҡта түгел бер яланда һабан туй үткәреп ята инек. Эй, көн аяҙ, матур. Көтмәгәндә йәнәсәһенә һуғыш, һуғыш тип ҡысҡырып бер һыбайлы малай елдереп үтеп китте. Халыҡтың оло байрамы шул арала ҡара ҡайғыға әүерелде. Ауылдаштарҙы ашығыс рәүештә йыйылышҡа саҡырҙылар. Театр директоры Яҡупов ағай беҙгә былай тип мөрәжәғәт итте. Ҡәҙерлеләребеҙ, беҙ оҙаҡҡа китмәйбеҙ. 3-4 айҙан фашистарҙы дөмөктөрөп ҡайтып төшөрбеҙ. Ә һеҙ театрҙы һаҡларға ант итегеҙ. Беҙ 7 актриса ант иттек. Анттарыбыҙҙы һәр саҡ иҫтә тоттоҡ. Ас көйөнсә, һыуыҡтарҙа өшөй туңа уйнауыбыҙҙы дауам иттек. Ҡораныс ҡына кәүҙәле ҡатын-ҡыҙ булһаҡ та, ирҙәр ролендә башҡара торғайныҡ. Беҙҙе һәр ауылда, ҡасабала көтөп алдылар. Кешеләрҙең ҡайғыһын еңеләйткә, һуғыш килтергән хәсрәттәрҙе әҙгә генә булһа ла онотторғо килә ине. Ирҙәребеҙҙе, коллегаларыбыҙҙы иҫкә төшөргәндә, уларға һуғыш яландарында беҙгә ҡарағанда ла ауырыраҡ икән аңлай ине. Театрҙы һаҡлаясаҡбыҙ тип биргән антыбыҙға тоғро ҡалып, республика буйынса концерттар менән йөрөргә көс таптыҡ. Үҙебеҙҙе фронт һыҙығында итеп тоя инек. Һәм Башҡортостан 24 телевизион каналдары эфирында иртәнге осрашыуҙар мәле хәйерле иртә республика тапшырыуын ҡарайһығыҙ һәм беҙҙең студиябыҙҙың сираттағы ҡунағы Салауат Башҡорт дәүләт драма театр директоры вазифаһын башҡарыусы, Башҡортостанның атҡаҙанған артисы Айбулат Ҡотошев. Айбулат, хәйерле иртә. Һикән егеҙенсе ижади миҙгилде тамамланығыҙ. Һеҙҙең өсөн был шундай ҙур миҙгил театр өсөн, әммә һеҙҙең өсөн был Салауат театрындағы директор булараҡ беренсе миҙгил. Ҡәнәғәтһегеҙме быны әле, йәки ҡайһы бер урында етешмәгәнерәк урындар бармы икән? Тормошта бөтөн мәмәндә ҡәнәғәт булып булмай. Уның етешмәгән яҡтары ла була, етешкән яҡтары ла була. Ул тормош бәлки шуның яғы менән ҡыҙыҡтыр. Әгәр ҙә кеше тулыһынса нимә менән дә риза булып йәшәһә, уның ҡыҙығы ҡалмайҙыр. Шуға күрә ижадҡа килгәндә инде ижадтың уның кимәле сикһеҙ. Шуға күрә эшләгән кеше өсөн ул эшләргә мөмкинселек бар. Беҙгә тамашасылар шылтырата. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ, һеҙ турай. Соғысыз, хәйерле иртә республика, хәйерле иртә артистлар. Һаумыһығыҙ. Менә Салават дәүләт драма театрын электән үк беләбеҙ, танылған театр. Менә бәләки шахтаның ҡойнағына ҡарамалы менән Туймаздар Октябрьскийҙа, әле менә приютта Бәләбейҙә торам. Элегерәк Бәләбейгә лә киләләр, 5 бүләккә 20-кәгә барабыҙ. Азаҡ йылларҙа менә килгәннәре юҡ. Нишләп килмәйҙәр менә? Көтәбеҙ аларны, улар бит яратабыҙ беҙ аларны. Татарстандағы, Башҡортостандағы танылған артистлар бөтөнөсө. Ҡайсандараҡ беҙгә киләләр беҙ. Рәхмәт, Дөрит, быны һеҙгә шундай булып торор, Айбулат Юрьевич. Ҡасан бараһығыҙ республиканың бына был яҡлышына, Йәрмәкәйгә, Бәләбәйгә, Туймазы яҡтарына, Октябрьскийға? Бына шуны әйтеп үтергә кәрәк. Беҙҙең хәҙер 2-нче квартал башланды бит. Элекке ваҡытта беҙ июнь айында 40-45 көнгә гастролда сығып китә торғайныҡ бит инде. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы һуңғы ваҡытта ундай нәмәләр бөтөп китте һәм беҙҙең үҙебеҙҙең дәүләт заданиеһы бар бит, шуны үтәргә кәрәк бит инде һәм шул уҡ ваҡытта беҙ берҙән-берсә партияһы буйынса яңы спектаклдәр эшләйбеҙ бит инде. Шуға күрә
әле гастрольдәрдә йөрү быга тиклем ничектер тукталып торды. Менә әлеге вакытта без ягына Елар яктарында, Күгәрсен яктарында, Исәнгол яктарында йөреп кайттык. Һәм әлеге көндә безнең бер бригада йөри үзебезнең төньяк көнчыгыш районнарда, Мәсетле, Дуан, шул районнарда йөри. Һәм безнең көзгә шул ук вакытта безнең Миякә шул районнарда, Стәрлебаш районнарына сыгыш ярыбыз дигән өметтә калабыз әле. Халык йөріме театрдың тамашаларына, гастрольләренә? Әгәр дә йөрмәй тиһәм, ул ысын булмас. Оят булыр. Оят та булыр. Һәм дөресен әйткәндә, ул авылына карай, районына карай, ул элек-электән шулай булды. Менә без 97 елдан алып эшләйбез театрда. Кайһылар авылда йөрүдәр, кайһылар авылда концертка йөрүдәр, кайһылар авылда спектакль карарга яраталар. Ул шуңа күрә төрле ердә төрлесе. Салават театрына килгәндә, әлбиттә, бүген һеҙҙең театрдан түгел, бөтә театрҙарҙа борсаған төп проблема ул йәш актерҙар. Башҡортостандың бына Өфөнөң Дәүләт сәнғәт институты быйыл 10 актер ҡабул итәргә тейеш махсус курста. Әммә был 10 актер араһында ир егеттәргә ҡытлыҡ бар тип бына декан Зиннур Сөләйманов та әйткән, театраль декан. Әйтегеҙ әле, сынапта бүген йәш кадрға ҡытлыҡ бармы, йәш артисттарға ҡытлыҡ бармы? Салауатта шуға бәйле хәлләр нисә? Ул Салаватта гына түгел, безнең Башҡортостанда гына түгел, бөтә Рәсәйдә ундай ҡытлык бар. Ни өсөн дигәндә, һуңғы йылдарҙа актер профессияһына нисектер ҡыҙыҡһыныу кәмене. Менә беҙ 93 йылда сәнғәт институтына уҡырға ингән ваҡытта, экзаменда биргән ваҡытта беҙҙең бер урынға 15-14 кеше ине. Хәҙерге ваҡытта егеттәр бөтөнләй юҡ бит инде, ҡыҙҙар. Һәм шуныһы ҡыҙғаныс. Әлбиттә, мына үҙебеҙҙең башҡорт ерҙәре йәшәгән ерҙәрҙән егеттәр, ҡыҙҙар бик килмәйҙәр. Һәм шуның менән дә бәлки беҙҙең үҙебеҙҙең тел һаҡлау һәм башҡа үҙебеҙҙең менталитетты һаҡлау ауырлаша. Менталитет дигәндәй, Салават театрының һуңғы йылдарҙағы иң ҙур уңыштарының береһе ул әлбиттә ғүмерҙең бер мәле спектакле. Был Өфөлә үткән гастролдәр сектарында тамашасылар алдында араһында шул тиклем ҙур хуплау тапты. Бына ошондай кимәлдәге спектакльдәр һеҙҙең театрығыҙҙың төп репертуарында бармы тағы? Бар. Уларҙың бөтәһе тураһында ла мин һанап үтә алмайым. Үҙегеҙ беләһегеҙ, нигә генә эшләй башланым. Уның сәбәбе нимәлә? Менә Салауат театры шул ваҡытта Туғанлыҡ фестивалендә гран-при алды бит. Мостай Кәримдең Ерҙәштәр спектакле менән. Әлеге ваҡытта беҙ Нығман ағай Мусиндың битендә менә 17 июлдә уның 90 яшы була. Һәм уның повесына сәхнәләштерелгән әйберҙәр бит. Шуны әйтеп үтергә кәрәк. Бәлки режиссерҙар яғына нисектер таш ташлауҙа маҡта килеп сығарҙар. Беҙҙең һуңғы ваҡыт әҫәрҙәр юҡлығын һылтаныу күбәйеп китте. Сәхнә әҫәрҙәре юҡ, беҙҙең драматургтар юҡ дигән һорауҙар күп булып китте. Былар бөтәһе лә бит инде алар проза әҫәрҙәр. Материал тапҡанһығыҙ. Материалдар тапҡандар һәм аны Сәрвәр Сүренә үҙе сәхнәләштереп бит, Сәрвәр Сүренә түгел, яңылышам. Уны сәхнәләштереп бит инде, уны сығарғандар. Шуға күрә был бәлки үҙебеҙҙең шул арҙаҡлы беҙҙең яҙыусыларыбыҙҙың кимәленән дә торалыр. Бына беҙҙең тамашасыларҙың һорауы буйынса беҙ һеҙгә микрофонда биреп торабыҙ ваҡытлыса. Микрофонда һөйләгән яҡшыраҡ булыр. Бына тағы ла бер һорау. Һеҙҙең театр ул Рәсәй кимәлендәге форумдарҙа бик йыш ҡатнаша. Яңыраҡ ҡына Ярсаллау ҡалаһында булып ҡайттығыҙ. Унда Рәсәйҙең бәләкәй ҡалалары театрҙары форум булды. Фестивалендә үтте. Һәм Салауат театры йыш ҡына фестивалдарға ҡатнаша. Шул ваҡытта Мәскәү ҡалаһында ла булды бит инде. Алар беҙҙең Турцияға ла сыҡтылар бит инде. Алар Салауат театры шуның менән көслө. Ул гастрольный ғына театр түгел. Ул шул ваҡытта беҙҙең фестивалдәрҙә ла ҡатнашып, үҙебеҙҙең шул театр яҙы фестивалендә ла ҡатнашты бит инде. Шул Туғанлыҡ фестивалендә ла ҡатнаша. Һәм үҙҙәренең улар көстәрен күрһәтә бит. Һәм ни өсөн дигәндә, ысынлап та Салауат театрында артисттар бар. Бына Салауат театрының тағы ла бер үҙенсәлеге тураһында әйтмәйенсә мөмкин түгел. Һеҙ Алтын битлек театраль фестивалдың лонг исемлегенә лә индегеҙ. Һәм һуңғы ваҡытта Рәсәй кимәлендәге иң ҙур уңыштарығыҙ ул әлбиттә Берлиндағы
конкурста еңеу. Әйе, безнең театрның эчендә итеп әйтергә кирәк инде, үзебезнең балалар театр студияһы бар. Уның етәкчеһе безнең Радик Галиуллин һәм билдәле сәбәптәр менән безнең онлайн катнашу булды бит. Димәк, уңыштар бар инде була. Уңыштар бар һәм ул Берлин фестивалендә без гран-при алдык. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Әлбәттә, көн дәвамында без һеҙ менән тагын беренче осрашырбыз, чөнки бүген безнең каналда һеҙнең театр көне. Без тура эфирдә эшләндек. Бүген бездә кунакта, Россия Башкортстан каналында кунакта Салават Башкорт дәүләт драма театры. Безнең белән бергә калыгыз. Көнегез матур үтсен.